Luwer warak dan penedeng bunga daning nganggo suka wiryo pai depan di dewe kelamane jani nanti sane jen kengerana yang buka wakit wonten nanti diangiriki nyat pada memarek ngering puri gel-gel ngiring riso pemargaan ratu dalam tapi pakulun mangdan nanti dianten ke cakra antuk wibawan itu mampus pada dalam waduh rengok Gandinek kewijaksanaan itu ngomong jagat dan sandang pacang bausang malih itu stado ngemargiang pidaging sastra agama sane kepawos ri itu karano periangan powongan lan palomahan Ganindek periangan sane pawasang tijang itu dalam waktu rengong memargiang yaknya nerekiring periangan besakit sane mengaran yaknya nangluk meranuk daning yaknya keluruko Indah tujuan itu ratu dalam ngelarang yaknyane puniki kemandiwan dah nyecalang sohananing merano mandene dan ngerusak sarwo tumuwuh utawi entik-entik kan ya talar
ngerana sane ngawe sakit sarwa wewalungan utawi boburon niki sampun kewawaseng ngelarang yatnya wano kerti. Mugi-mugi asung kertawara nugraha ida sang yang widiwasa sida labda karya yaknya nesane rahina ne mangkit apan subatin nipanya sadio anulus kene ngeratu dalam asa punika daler ring sajroning yaknyane mangna becik kedasarin welas asih puniolan bakti nih sawireh sampun tajok sang yang Baskara Dipati paling melah idewek jane tangkil majeng ring ratu dalem wah dikene selomapa anak itu duduk pada sirna ranawani ngawawa daluka wala sasateman panulas Pidaging mamitang lugro di tiang palugo haraju risantukan puniki paudana mantri mancawan dawone sampune pekreng pasewan ireng terus medal palugo haraju dawa kale sampun ayas ngijil siro Seribu padi nggih rusak dal ratu Thank you.